Abbiamo ricevuto l'invito da un certo Nicola che ci ha chiesto un video di replica a un video che l'hanno mandato in onda C'è Pez per Te di Calogero Venite, seguitemi Permesso Vieni, vieni, seguimi, seguimi Vieni, vieni Chiudiamo qua Qualcuno Sì, seguimi Buonasera Siete Ma che racconta la storia Vabbè Volevo ringraziare un mio frate e te, Calogero E chi l'ha detto C'è Pez per Te E ti ha già ragionato Sono stato con la capa Indurato una mente Ha già pigliato la moglie E ha già detto Vieni qua E ha già trovato la soluzione Mo fazze Tugli we can see E tugli we can know Ha già vinto Ha già vinto Dì Ho già detto Ho già vinto